Истиэх, истиэх. Таайтан итинник ити Билэргэ угуйдун диэн итинник ырыаны ырыаны тол тиэммит билиигэ толорон турардаахпыт. Онтон ити Төлөннөөх Максиммыт диэн ырыа эмиэ суруйан турардаахпыт. Ол 2007 сыллаахха Максим Кирович Амосов 110 сылыгар аналлаах ити туох буолан турар. Да били хаас туох буолааччы дии, били республика күнэ. Тахсаннар эмиэ улахан тэрээһин буолааччы дьэ Хатырыкка. Онно ырыаны Дима Попов ыллаан турардаах. Вот оннук, оннуттан ол эмиэ үрдээҕин үлээбитэ. Инньэ гынан онтон бу быйыл эмиэ Омуһап юбилейдаах сылыгар оттон ити ырыабыт ыллана ылланара буолуо диэн аргын миигин угуйар, оскуолабыт барахсан, ахтыаҕын саныаҕын диэн бэтэрээннэргэ аналлаах ырыалаах ырыалаахпыт бокс дьулуур, бокс тулуур диэн ити боксердар га аналлаах эмиэ биир ырыалаахпыт. Кини ити хоһоонун буоллаҕына кимиэхэ Валерий Романович Кутуковка анаан суруйбут этэ. Ону Валерий Романович ол хоһоону хаһыаттан булан ылан баран дьэ миэхэ суоннаан ыла бунаһаа үчүгэй хоһоон суруллубут дьэ манна ырыата айыаххайын диэн манна Елена Александровналыын иккиэн сүүрэн-көтөн фонограмматын оҥотторон эмиэ ити ырыа буолан билигин оттон бу манна боксердар иин күрэхтэһиилэригэр ити ырыабыт ыллана сылдьар. Онтон ити Григорий Костюкиневич ити ахтан аһарда ити туохха биир сыл Арбыҥҥа баран Андрей Чичев сааһаабытыгар ымсыырбытым диэн. Кырдьык үрдээх үчүгэй этэ. Онно миин олох кучуйан туран илдьэ барбыта. Оччолорго Корякин Дмитрий Панкратьевич баһылыктыыр кэмэ этэ. Онно оттон ол олох дьэ хайаан да кэл дьэ Кириэстээххэ тахсыахпыт, онно таххан дьэ олох сынньаныахпыт, дуоһуйа сынньаныахпыт, айыахпыт, тутуохпут диэн. Ону ол ровно Дмитрий Панкратьевич Арбыҥҥа барарын истэммин кэпсэтэн дьонно моторканнан айаннаан тиийэн онтон өрүскэ муус ырааһырбытын кэннэ сразу барбыппыт. Онтон онтон ыл дьэ моторканнан Кэриэстээххэ уола Васек миигин илдьэ барбыта. Уонна оччолорго Кэриэстээххэ ровно ол базаларын дьиэлэрин тутта сылдьар кэмнэр этэ. Инньэ гынан сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй онно сырыы буолбута. Онно кэрийэ сылдьан өтөхтөрүн барытын көрдөрө сылдьан хатыы кэрийэ сылдьаммыт хас биирдии алааска тиийэ-тиийэ били кэпсээбитэ. Ол ону барытын батыһа сылдьаммын киинэҕэ устан барытын оттон сохраняйдаабытым. Онно ол төрдүн-ууһун туһунан бу алааска кимнээх олорбуттарын, бу сайылыкка кимнээх олорбуттарын, барытын төрүттэрин, уустарын, аймахтарын, дьонун-сэргэтин сүрдээх үчүгэйдик онно сиһилии дьэ кэпсээбитэ. Инньэ гынан бэйэтэ да астыммыта, онно бэйэтин эмиэ хамсана-имсэнэ, бултуу-алтыы сылдьарын эмиэ киинэҕэ устан ити ол сырыы кэнниттэн ити Арбын миигин угуйар диэн хоһоонугар ити клип оҥорбуппут. Ол клипкэ эмиэ ол сюжеттэрэ бааллар. Онтон ити уопсай киинэ дьиҥинэн оҥоруохпун баҕарбытым да хардары кыайан кыаллыбатаҕа. Аны просто ол материалын бу маннааҕы Нам киинин музейыгар, краеведческай музейга эмиэ архивка биэрэн турабын ол материалларын. Ону баҕар те оҕолоро интэриэһиргии буоллаххытына ити Вера Дмитриевнаттан ол устууну ылыаххытын сөп. Вот оннуттан Саргын туһунан отон кэпсээтэххэ сүрдээх элбэх. Манна Намҥа кэллэҕинэ то манна олох дьиэбэр кэлэн эмиэ олох атах тэпсэн олорон эмиэ дьэ бырыа хоһоонно суруйуохха бырыа туох-туохха диэн ырытыһан хайаан хороҕор көннөрөр хайыыр этибит иккиэн көмөлөөн инньэ гынан оттон бу сүрдээҕин сөбүлүүр этэ алтыһарын Онно гынан онтон постоянно ыҥырар этэ. Вот инник онтон ол ити балаҕан туттубутугар эмиэ онно бара сылдьыппыт. Онтон биирдэ Фрунзе өрөгөй ыһыаҕар бара сылдьыппыт. Эмиэ ол бастаан балаҕаҥҥа тиийбиппит, онтон ол моторканнан дьэ онтон Фрунзе ыһыаҕар тиийэн онно ол эмиэ Фрунзе нэһилиэгин өрөгөй ырыатын туга буолбута. Оттон ыһыахха аан бастакытын ылламмыта. Онно ол нэбиһини ыҥыраннар, приглашение ыытаннар онно баран эмиэ сүрдээх үчүгэйдик сылдьан кэлбиттээхпит. Оттон итинник кылгастык кэпсээтэххэ. Уонна оттон ити манна туох икки ырыаны бэлэмнээбиппит. Кыыс кэрэ Нам сирэ уонна туойуоҕун Ылдьааны диэн. Ити ыллыыр туойар Сири хочото диэн концерт оҥорбуппут Нам улууһун мелодистарын уонна ырыаһыттарын концера. Онно кини икки ырыата онно ылланан тураллар. Александра инне баһаста холбуон да. Ону дьэ көрүөххэй. Ырыа холбонор да Андрей Терентьевич дорообо. Дорообо. Онтон ити манна туох икки ырыаны бэлэмнээбиппит. Кыыс кэрэ Нам сирэ уонна Туойоҕун Ылдьааны диэн. Ити ыллыыр туойар сири хочото диэн концерт оҥорбуппут. Нам улууһун мелодистарын уонна ырыаһыттарын концера. Онно кини икки ырыата онно ылланан тураллар. Александра инне баһаста холбуон да. Ону дьэ көрүөххэй. Ырыа холбонор да Андрей Терентьевич дорообо. Онтон ити манна туох икки ырыаны бэлэмнээбиппит. Кыыс кэрэ Нам сирэ уонна Туойоҕун Ылдьааны диэн. Ити Ыллыыр туойар сири хочото диэн концерт оҥорбуппут. Нам улууһун мелодистарын уонна ырыаһыттарын концера. Онно кини икки ырыата онно ылланан тураллар. Александра инне баһаста холбуон да. Ону дьэ көрүөххэй. Ырыа холбонор да Андрей Терентьевич дорообо. Онтон ити манна туох икки ырыаны бэлэмнээбиппит. Кыыс кэрэ Нам сирэ уонна Туойоҕун Ылдьааны диэн. Ити Ыллыыр туойар сири хочото диэн концерт оҥорбуппут. Нам улууһун мелодистарын уонна ырыаһыттарын концера. Онно кини икки ырыата онно ылланан тураллар. Александра инне баһаста холбуон да. Ону дьэ көрүөххэй. Ырыа холбонор да Андрей Терентьевич дорообо. Онтон ити манна туох икки ырыаны бэлэмнээбиппит. Кыыс кэрэ Нам сирэ уонна Туйаҕын Ылдьааны диэн. Ыллыыр туойар сири хочото диэн концерт оҥорбуппут. Нам улууһун мелодистарын уонна ырыаһыттарын концера. Онно кини икки ырыата Александра инне баһаста холбуон да. Ис ырыабытын истиэҕиҥ. Өлүүттэн, сүтүктэн быыһыыр. Чэйэрэ доҕотторугун, Эҥсэлэр ломпорун хотойун, Кырдьыга кылбайан тахсыбыт, Элбэрбин сахабыт саргын. Туллук хаара оттон бу мелодистар түмсүүтүн чилиэттэрэ оттон үгүс элбэх мелодист ити саргын хоһоонноругар ырыа айбыттара. Холобур ити Валерий Ефимович Егоров эмиэ суох түһүрдээх элбэх ырыалаах саргыҥҥа уонна ким бу эдэр ырыайааччыбыт, эдэр мелодиспыт Петя Попов, Петр Петрович Попов эмиэ элбэх ырыалаах, эмиэ уонча ырыалаах кини хоһоонноругар Тупсууна эмиэ хас да ырыалардаах. Ити курдук бу үгүс мелодистар быт ырыалаахтар. Онон бу биһиги улууспут таһыттыыр даҕаны, атын даҕаны республика мелодистара эмиэ ырыалаах буолуохтаахтар дии саныыбын. Онон ырыата элбээтэ дии саныыбын. Саргын кэҥэр, онон хаддар эти кини хоһоонноругар айыллыбыт ырыалар туспа ырыанньык буолан тахсаллар эбитэ буоллар үрдээх үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Именно маннык Юрий Потапов Саргын хоһоонугар суруллубут ырыалар диэн туспа олох кинигэ тахсыан наада дии саныыбын. Ээ болҕомтоҕо түһүн баһы олорун. Махтал, Андрей Терентьевич. Биһиги ити Андрей Терентьевич бэйэтэ бэйэтэ ыллаабытын иһиттибит уонна Горе ансамбл салайааччы Саргылана Пономарева. Махтал буоллун интэриэһинэй киэҥ кэпсээҥҥэр, Андрей Терентьевич. Юрий Васильевич бу улахан эрэ дьоҥҥо суруйбакка, кини кырачаан дьоммутугар, кырачаан ааҕааччыларбытыгар элбэх хоһоону айбыта. Ол хоһоонноруттан бу сир астара, айылҕа маанылаахтара диэн кинигэлэри анаан таһаартарбыта. Бу кинигэлэринэн элбэх уһуйаан уһуйаан уһуйааҥҥа сылдьар оҕолор, алын кылаас сүһүөх оҕолоро бу кинигэннэн үөрэнэллэр, бу кинигэннэн кинилэр дьарыктаналлар. Онон билигин биһиги тылы биэриэхпин баҕарабын. Отуу уота литературнай түмсүү уонна Туллук хаара ырыа айааччылар түмсүүлэрин чилиэннэригэр, чилиэнигэр Зинаида Нератоваҕа, Тупсуунаҕа. Баһаалыста, Зинаида. Үтүө күнүнэн иһиллэбин да? Иһиллэҕин. Үтүө иһиллэҕин. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бары бу биһиги ытыктыыр, киэн туттар, олус сүгүрүйэр, бэйиэттэр бэйиэттэрэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо, бэйиэттэр бэйиэттэрин бэйиэттэрэ диэтэхпинэ да сыыспатым буолуо. Юрий Потапов Саргын үбүлүөйдээх күнүн сып-сылаас эйгэҕэ бэлиэтии олорорбутуттан сүрдээҕин үөрэбин. Уонна барыгытыгар истиҥ эҕэрдэбин, оҕолоругар эмиэ истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэн тураммын, маннык ырыанан саҕалыаххын баҕарабын. Күнү үөрэ көрсүөххэ, күнтэн күстэл ылыахха, күнү олус таптыахха, күннүн бииргэ буолуохха. Мичээрдэтэ күөх ойуур, мичээрдэтэ киэҥ сыһыы, мичээрдэтэ сиик таммах, мичээрдээтэ дьон аймах. Сыһыы хонуу үрдүнэн, халыҥ ойуур быыһынан, күммүт уота күндэрдэ, күллэ үөрдэ мичээрдэ. Мичээрдээтэ күөх ойуур, мичээрдээтэ киэҥ сыһыы, мичээрдээтэ сиик таммах, мичээрдээтэ дьон аймах. Ити курдук Юрий Васильевич Потаповка бу күн тахсыта диэн эмиэ бу саҥардыы күһүн оҕо уһуйааныгар үлэлии киирэн бараммын суруйбут ырыабын эһиэхэҕэ бэлэх ууннум. Истиҥ эҕэрдэлии истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу долгуйан тураммын кини оҕолоругар бэйэм ааппыттан, түмсүүлэрим ааттарыттан иннэ сибэкки дьөрбөтө бэлэмнээн турабын. Ону баһаалыста Сардаана Юрьевнаҕа туттараргытыгар көрдөһөбүн. Хаһан эрэ көрсүөхпүт, уран күннэйбин кытары күн аайы кэриэтэ билсэбин, көрсөбүн. Онтон уонна бэйэм кыратык хайдах Юрий Васильевич Сарданы кытары билсибиппин кыратык кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Оттон мин бэйэм эмиэ бу оту уотугар киирбитим быйыл бу ровно поэзия күнүгэр күнүн күнүгэр диэххэ дуу төрдүс сылым буолар номнуо эбит. Онно миигин бу поэзия бастакы хардыытын сиэтэн киллэрбит Хамаҕатта нэһилиэгин библиотекатын библиотекаря Марина Савична буолар. Киниэхэ улаханнык махтанабын. Онтон да киирэммин бу наһаа үчүгэй эйгэҕэ айар-тутар дьоннору кытары бииргэ алтыһа сылдьарбыттан сүрдээҕин үөрэбин. Аһа уонна онно сылдьаммын оттон улахан тургутуулары ааспытым. Биирдэ эрэ буолбатах. Поэзия күнүгэр буоллаҕына саҥа талааннары арыйыы диэн поэзия күнүн тэрийэллэр диэн Александр Григорьевич Дунаев биһиги отуубут уотун салайааччыта юбилейдаах сыла этэ ровно ол кэмҥэ онно саҥа ааттары маннык атын таһаарабыт диэннэр ыҥырбыттар этэ тэрээһиҥҥэ онно итинин били наһаа эдэр киһи буолбатахпын дии санааммын утарсан иһиннээн көрбүтүм оннуттан Марина Саввична олох бачча суруйар буолан бараҥҥын дьоҥҥо-сэргэҕэ таҕыс диэн ол таһааран дьэ барбытыгар оттон бастакы тургутуубун онно ааспытым. Элбэх баҕайы буолуохтара дуу дии санаабытым даҕаны оттон Иһиллэбин да? Иһилиннэ. Аһа, онтон онно эмиэ тургуту ааһан бараммын оту уота түмсүүлэр бэйэлэрэ мустар улахан мунньахтарыгар эмиэ тиийэн түмсэрбитигэр онно бу Юрий Васильевы көрсөн турабын. Олох кылгас кэмҥэ сүрдээх элбэх онно уонтан тахса хоһоон суруйааччы аксакаллар бары кэлбиттэр этэ. Мин олох этэргэ дылы мунуохпар диэри долгуйбутум. Оскуола оҕотуттан ураты атыммын буолбатах этим диэбит курдук. Онно тахсан мин ото хоһооннорбун билиһиннэрэн долгуйуу бөҕөтүн долгуйан бэйэм саҥабын да истибэт буолуохпар диэри долгуйан чэ ол хоһооннорбун билиһиннэрэн мин баран олоро баран истэхпинэ то Юрий Васильевич мин диэки олох ыраахтыын күп-күөх хараҕынан көрөн олорор билиин да миэхэҕэ бу долгутуулаах диэхпин баарабын. Инньэ гынан оттон кини буоллаҕына миигин маннык туох диэн хайаабыта. Хоһоонноргун хомуйан барытын сааһылаан, наардаан миэхэҕэ бэчээттээн тиксэрээ диэбитэ. Ону хомойуох иһин кыайан тириэрдибэтэҕим. Оттон буоллаҕына киниэхэ кини Оҕолоруттан бу сүрдээх үчүгэй кинигэни тутаммын үөрэбин аҕай. Бу кинигэҕэ мин элбэх хоһооннору ыламмын, оттон син уонча ырыалаахпын. Отуйдарбын оттон оҕолорбор үөрэтэ сылдьабын. Уһуйааҥҥа музыканы салайабын, уонна физкультураны. Онтон бу всероссийскай конкурс «Зима начинается с Якутии» диэн күрэххэ кыттаммыт Кэкэ Бука диэн ырыатынан бу оҕолор бэйэлэрэ шумовой диэххэ дуу, туоҕунан фонограмма диэн буолбакка тыыннаах шумовой доҕуһуолунан кыттаннар ансамблынан 9 оҕо кыттан бу күрэххэ дипломант иккис степенин ылбыттара. Онтон үөрүүбүт муҥура суох уонна бу айылҕа маанылаахтара диэн бу хоһооно хоһоон кинигэтэ бу оруобуна кини суох буолар кэмин эрэ иннигэр тахсыбыт кинигэтин ото тутаммын наһаа үөрэбин, махтанабын. Уонна оттон ылааттаҕаны акаары кэмҥэ ылааттаҕаны сүрдээҕин ырыалар киирбиттэрэ. Онуттан таһаартааммын бу айылҕа маанылаахтара диэн кинигэтигэр сүгүрүйэбин. Манан буоллаҕына Байанай ыйыгар оҕолорго хоһоон үөрэппиттэринэн ыламмын төгүрүччү тутан туохха таһаарбытым диэххэ сыаҥка айылҕа маанылаахтара диэн сыаҥкаҕа кубулуппутум. Инньэ гынаммыт бу сыаҥкабытыгар 16 оҕо кыттыбыта. Бары кыыллар, ото эйэлээхтик олорбуттар диэнинэн түмүктэнэр, үчүгэйдик анаабыт орто үчүгэйдик тахсыбыта. Манна икки воспитатель эмиэ кыттыгастаах. Бары бииргэ үлэлээммит бу оҕолорбут буоллаҕына, манна дипломан үһүс степеннээҕин ылбыттара эмиэ. Инньэ гынан ситиһиилэрдээх, үтүө түмүктэрдээх үлэлэр баалларыттан түмүн бэйэм эмиэ үөрэбин, уонна иһитиннэрэбин. Оттон айымньыларбын сэргии истэн, кини оттон мин санаабын эмиэ көтөхсүбүтүттэн үөрэбин. Эһигини кытары бииргэ буоларбыттан үөрэбин. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, тулууру, дьулууру, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Махтал тупсуна. Билигин дьэ кырачаан оҕолорбутун ырыаларын тойуктарын истиэҕиҥ эрэ. Ээ, холбонор да. Ырыаларын тойуктан холбуохпут. Махтал. Алдан Лена кууһан ааһар сылаас хоонньун иһигэр сылын аайы соторсууйар өҥөр буордаах сиригэр ыраах көстөр сулус буолан арбын миигин угуйар. Эҥсиллэр Элиэнэм илиҥҥи эҥэрэ, Бурууктаах Алданым буор эҥээр кытыыта, Айылҕам мааныта, өҥ-быйаҥ уйата, Дьон-сэргэ уйгута, арбыным дойдута. Күөрэгэй көччүйэр өөмүтэй хонуулаах, кэҕэ куутан куйар эрий тыа тулалаах, көтөрө көрүлүүр киэҥ дэлэй күөллэрдээх, Ньургуһун дьөрбөлүүр күн оонньуур кырдаллаах. Үлэнэн уһуктар үтүөкэн дьоннордоох, таптал дьол кыттыһар ымыылаах олохтоох, сайын манна Аргыҥҥа сытар тупсар айылҕа, сибэккилээх хонууга хойдор мустар лыах үөрэ. Үчүгэйиэн үүт турар, үрүн туман түһэрэ, итии салгын ил гынан эйэҕэстик уһара, түүнэ түүнтэн туспалаах, күнэ күнтэн дьиктилээх, Тыала кытта атыннаах, чэбдик, ыраас салгыннаах. Алдан Лена өрүстээх, холбук курдук күөллэрдээх, тэҥкэ хара тыллардаах, өлгөм өрөсүрастаах, дьылҕа хаантаныйаахтаах, өрүс үттэн көрсүлээх, тылым сотугун тапталым, дьоһун хаана муна. Аргыммар, бар дьоммор, аан тылбын ыһабын, төрөөбүт дойдубар эҕэрдэ ыытабын. Ыллыырбар сылтахпар, ыччата үчүгэй, толору туойуохпун, хата, тыл кэрэгэй. Кэпсиирбэр кэскил баар, бөһүөлэк киэркэйэр, этэрбэр тирэх баар, киэн тутуу тэнийэр. Көр, тула биир сандал, барыта саҥа дьиэ, аҕыйах хонук дьыл, улахан кыайыы диэн. Дьол-соргу хочото! Эҥсиэли, саха саатар саргыламмыт Нам сирэ! Куһаҕан ыал уола Дьэ биһиги Саргын ыччаттарын иһиттибит салайааччы Вера Спиридоновна Колесова. Билигин биһиги Тупсууна уһуйаан Никольскай нэһилиэгин уһуйаанын кыракый оҕолорун истиэхпит. Махтал. Юрий Васильевич Саргын төрөөбүт дойдутун, айылҕатын, халлаанын олус диэн таптыыра, ахтара, ол иһин хас биирдии кинигэтигэр, хоһоонугар, айымньытыгар ону кэпсиирэ, туойара, хоһоонугар киллэрэрэ. Дьэ билигин биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт биир дойдулаахтарбытыгар Арбын нэһилиэгин Тускул сынньалаҥ киинин директорыгар Оксана Николаевна Соловьеваҕа. Оксана Николаевна? Алло, холбонно да? Ага, холбонно. Ага. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара Эһиэхэ Арбын нэһилиэгиттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Мин Юрий Васильевичтыын оттон культура үлэһитэ буолан элбэхтик алтыһан үлэлээтим. Үлэлээбитим. Аан бастаан оттон 1995 сыллаахха Нам оройуонугар бастакы дьиэ кэргэттэр талааннарын көрүүгэ конкурс биллэриллибитэ. Бу куонкуруска биһиги нэһилиэкпититтэн Юрий Васильевич дьиэ кэргэнин бэлэмнээн кытыннарбыппыт. Оҕолоро Сардаана, Вася, Ньургуна, Сеня, Наташа. Сорохторо саахсанын кыра этилэр да буоллар, бары олус дэгиттэр талааннаах этилэр. Чаас аҥарыттан ордук сыанаҕа ыллаан-туойан, үҥкүүлээн, фольклор араас жанрын толорон толорбуттара. Ийэлэрэ Полина Семеновна олус үчүгэй дикциялаах буолан, бу оҥоһуллубут программаны кыайа-хотон ыытан, ону таһынан наһаа үчүгэй куоластаах этэ. Ырыа ыллаан Юрий Васильевич оҕолор ырыаларын байааҥҥа доҕуһуоллаан олус үчүгэйдик кыттан куонкурус кыайыылаахтара буолбуттара. Иккис сылларыгар эмиэ бу маннык куонкуруска ситиһиилээхтик кыайан эмиэ кыайыы өрөгөйүн билбиттэрэ. Дьиэ кэргэнинэн фестивалларга, концерттарга элбэхтик кытталлар этэ. Полина Семеновна Юрий Васильевичтин олус активнай позициялаах дьоннор этилэр. Концерттарга бириэмэ буллулар да өрүү кытталлара. Полина Семеновна концерттары салайан ыытара, ыллыыра, Юрий Васильевичтин иккиэн драмаларга оонньууллар этэ. Кининэн оттон бу оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн олус эппиэтинэстээх буоларга ииппиттэрэ. Кыргыттар буоллаҕына бу ийэлэрин, аҕаларын батыһан учуутал идэтин ылбыттара. Онтон 1996 сыллаахха нэһилиэкпит баһылыга Елизавета Павловна Ильина Юрий Васильевич пенсия тахсарынан олохтоох телестудияҕа көрдөрөргө биэриитэ уһулун диэн сорудах биэрэн, биһиги оттон бу сценарийын суруйан, биир күн массыынаннан төрөөбүт дойдутугар Кириэстээххэ тахсан, онтон манна киирэн дьиэ кэргэттэрин туһунан уһуламмыт үчүгэй баатонну передача оҥорбуппут. Онно бу передачаны оҥоро сылдьаммын бу Юрий Васильевич хоһоон суруйарын аан бастаан билбитим. Бу ырыа курдук тахсан иһэр хоһоонноро айыы хоһоон айааччы улахан ситиһиитэ буолар диибин. Маннык хоһооннору холобура ырыа айааччылар хаба тардан ылан бэртээхэй матыыптаах ырыалары айаллар. Ити Андрей Терентьевич эппитин курдук Нам улууһа тэриллибитэ күүһүс сылыгар Нам улууһугар аналлаах ырыа айыытыгар конкурс биллэриллибитигэр Кыс кэрэ Нам сирэ бу ырыа бу конкурска бастакы миэстэни ылбыта. Онтон ылантан бу Юрий Васильевич Андрей Терентьевичтин иккиэн айар үлэлэрэ саҕаламмыта. Онтон ити эппитин курдук 2006 сыллаахха Илья Егорович Винокуров 110 сааһынан ырыа ыйытыгар эмиэ конкурс биллэриллибитигэр чэй эрэ туойуоҕун доҕоттоор ырыалара эмиэ бу конкурска бастаан турар. Ити мааҕын этиллибитин курдук кини хоһоонноругар элбэх ырыалары биһиги улууспут Туллук Хаара мелодистар түмсүүлэрин салайааччыта Андрей Замятин, мелодистар Валерий Егоров, Владислав Егерев олус үчүгэй матыыптаах ырыалары айбыттара. Уонна оттон ити мааҕын этиллибитин курдук бу биһиги Нам улууһун биир киэн туттар ыччата республика биллэр олоҥхоһут, ырыаһыт Петр Попов бу Юрий Потапов Саргын хоһоонноругар уонтан тахса ырыалардаах. Уонна оттон бу биһиэхэ кини кэлэ сылдьан бүтэһик презентациятыгар кэлэ сылдьан үчүгэйэ бу кини бу ырыаларын барытын нотаҕа тиһэн ол ноталарын Юрий Васильевичка туттарбыта. Биһи культура үлэһиттэрэ сценарий суруйарбытыгар элбэх литературнай дьүһүйүүлэргэ Юрий Васильевич хоһооннорун куруук туттабыт. Уонна оттон мин Юрий Васильевичтыын сибээспин олох быспат этим, киниттэн холобура сүбэлэтэн маннык тиэмэҕэ кыра хоһоон наада диэтэхпинэ суруйа охсон ыытар этэ. Уонна оттон бу кини Нам улууһун улуу дьоннорун элбэх хоһооннору хоһуйан, кинилэр ааттарын үйэтитэн, ол хоһооннорго патриотическай ырыалар айыллан бу күҥҥэ дылы ыллана сылдьаллар. Онон бу табыллыбыт айыллыбыт табыллыбыт айыллыбыт ырыалар уһун үйэлээхтэр буоллаҕа дии. 1998 сыллаахха мелодист Андрей Замятин Юрий Васильевич Арбын миигин угуйар. 2010 сыллаахха ааптар оҕо сааһа кэрчик кэмэ ааспыт үөрэммит оскуолатыгар анаан суруйбут оҕо сааспыт биһиги хоһоонноругар ырыалары айан билигин бу ырыалары сөбүлээн ыллыыр киһи аҕыйаҕа суох. Олус табыллыбыт матыыптаах ырыалар буолаллар. Онтон 13 сыллаахха Юрий Васильевич Аргыным дойдута диэн хоһоонугар композитор Василий Зыряновка эмиэ ырыа сакаастаан оҥотторбута. Бу ырыаны оттон биһиэхэ бастаан фестивальга хорунан толорбуппут. Онтон бу Юрий Васильевич онтон биһиги Нам улууһун элбэх нэһилиэгэр өрөгөй ырыатын автора буолар Андрей Замятингын иккиэн. Онтон бу биһи бэйэбит нэһилиэкпитигэр өрөгөй ырыатын оҥоруохпутун Юрий Васильевич наһаа баҕарар этибит. Уонна кини Үтүөкэн да дойду диэн хоһоонун нэһилиэк өрөгөй ырыатыгар сөптөөх буолуобут диэн талбыппыт. Хомойуох иһин бу кини тыыннаах бу ырыа оҥоһуллубакка хаалбыта. Ол да буоллар оттон бу Андрей Терентьевич доҕорун кэриэһин толорон, нэһилиэкпит 100 сыллаах юбилейын көрсө өрөгөй ырыатын матыыбын айан биһиэхэ бэлэх оҥорбутунан, онтон биһи бу Андрей Терентьевичка улаханнык махтанабыт. Хорга ылланарыгар анаан музыкальнай партитуратын оркестрга сакаастаан оҥотторбуппут. Уонна оттон бу пандемия мэһэйдээн дьону түмэр кыаллыбакка бу өрөгөй ырыабыт пока билин ыллана илик. Биһи Юрий Васильевич хас биирдии кинигэтин бэчээттэтэн таһаарарын олус кэтэһэр этибит. Саҥаттан саҥа хоһооннор айыллан дьон дьүлүгэр тахсара, кини хоһоонноро бары бары киһини үөрдэр, үөрүүгэ кынаттыыр, үтүө кэрэ аналлаахтар. Кинигэ таһаарар бэрт элбэх үлэттэн түбүктэн тахсар Юрий Васильевич кинигэлэрин бэчээттэртэн тахсыыларыгар культура киинигэр бастакы презентациятын 2011 сыллаахха муус устар алта күнүгэр сырдык күн күннээх кэриэс Кириэстээҕим Кыыс кэрэ Нам сирэ кинигэлэригэр иккис презентациятын Россияҕа Литература сылынан 2015 сыллаах олунньу уон күнүгэр иһирэх иэйиилэрим сүрэҕим сипсиирин диэн кинигэлэригэр үһүс презентациятын Юрий Васильевич Таргын 75 сааһынан айар киэһэтигэр кэлэ туруом дойдубар сыллар хонуктар кинигэлэрин тахсыытыгар 2017 сыллаахха тэрийэн оҥорбуппут. Бу ыытыллыбыт биэчэрдэргэ Нам улууһун Туллук хаара ырыа айааччылар түмсүү, Отуу уота литературнай түмсүү чилиэттэрэ бу республикаҕа улууска биллэр киэн туттар айар куттаах табаарыстара, аймахтара, элбэх сыл алтыһан кэлбит биир дойдулаахтара кэлэн кини үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэн, үөрэн-көтөн ыалдьыттаан барбыттара. Хомойуох иһин, онтон бу поэт табаарыстара билигин үксүлэрэ биһи кэккэбитигэр суохтара хомотор. Юрий Васильевич буоллаҕына хас биирдии табаастары анаан хоһооннордоох, ол хоһооннорун презентация кэлбит доҕотторугар ааҕан наар иһитиннэрэр этэ. Мин утум бу бэйэм бу көрсүһүүлэргэ бэлиэтии көрбүтүм Саргын суруйар идэлээх табаарыстара бэйэлэрэ олус истиҥ сыһыаннаахтарын, убаастаһалларын. Кинилэр биһиги дойдубут Арбын улууспут биир саамай ыраах нэһилиэгэ буолар. Ол да буоллар айана уһун, сылаалаах диэбэккэ саастаах дьон табаарыстарын убаастыыр буолан кэлэн эҕэрдэ тыллаах, хоһоон кэһиилээх, дуоһуйа сынньанан бараллар этэ. Уонна туму биэчэрдэргэ Юрий Васильевич хоһоонноругар айыллыбыт элбэх ырыалар ылламмыттара. Ити мин этэн аһарбыт мелодистарым бары кэлэн ити ыалдьыттаан ырыа бөҕөтөн ыллаан барбыттара. Биһиги оттон бу бэйэбит культура иһинэн тэриллибит Тускулаана вокальнай ансаамбыл Тыабыт сирэ барахсан диэн ырыаны аан бастаан 2014 сыллаахха ыллаабыппыт фестивальга. Уонна оттон бу лучшее вокальное исполнение диэн анал ааты ылбыппыт. Онон бу икки автор дьахатон үөрэн-көтөн эҕэрдэ эҕэрдэ бөҕөтөн буолбуттара. Олохтоох ити орто оскуолабытыгар Саарын ыччаттара диэн хоһоонну торҕоонноох туһааҕыга уолаттар бөлөхтөрө 2017 сылтан тэриллэн тэриллибитэ. Салайааччы Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Нам улууһун ытык киһитэ, Саха Республикатын учууталлар учууталлара бэлиэ хаһаайката Вера Спиридоновна Колесова. Уолаттары доҕоонноохтук хоһоон ааҕарга олус кыһаллан, дьаныһан туран үөрэтэр. Биһи тон оскуолабыт оҕото аҕыйах, онон оттон талар оҕоҥ суох буолан уолаттар барыларын да кэриэтэ ылан эрчийэн Бастакы сылларыгар 11 уол хоһоон ааҕан улуустааҕы уоланнар ааҕыылара гран-при ылбыттара. Сылын аайы республиканскай улуустааҕы уоланнар хоһоон ааҕыыларын күрэхтэри ситиилээхтик кыттан кэллилэр. Онтон бу сылын аайы уолаттарбыт оскуоланы бүтэрэн баран иһэллэр, ол оннугар саҥа уолаттары ылан саҥалыттан үөрэтии эмиэ бу элбэх бириэмэни ылар. Оҕолор олус кыһаллан туран элбэх хоһоону үөрэтэн кэллилэр. Кинилэр Юрий Васильевич хоһооннорунан араас тиэмэҕэ элбэх литературнай дьүһүйүүлэри ааҕаллар. Саарын ыччаттара бөлөххө Юрий Васильевич сиэн уолаттара Юрий, Рудольф, Дима, Айсен диэн бастыҥ хоһоон ааҕааччыларынан буолаллар. Маны уонуттан бүтээри тураммын ыал дьоло оҕо диэн мээнэҕэ эппэттэр. Юрий Васильевич оҕолоро дьиэ тэринэн, ийэ-аҕа дьолун билэн, ийэлээх аҕаларыгар сиэн бэлэхтээн, эбээ эһэ дэттэрин үөрүүлэрин хас да бүк үксэппиттэрэ. Билигин улахан уол Василий Юрьевич киниттэрэ Рената Ивановна бэйэлэрэ эһээ эбээ буолан, улахан хаһаайыстыба тэринэн ньир-бааччы бу дойдуларыгар олороллор. Юрий Васильевич ити оҕолорун, сиэннэрин олус таптыыра, хас биирдии оҕолоругар сиэннэрэр олус истиҥ хоһооннору суруйан хаалларбыта. Уонна оттон ити бүгүн эппиттэрин курдук, аҕаларын утумнаан айар талааны салгыыр Саргын кыыһа Күннэй салгыыр кини талаанын уонна оттон бу Күннэй аҕыйаҕа суох хоһооннордоох эдэр киһи өссө да айа туруо тута туруо диэн эрэнэбит, хоһооннорун тиһэн уонна кинигэ таһаарыы таһаарарын кэтэһэбит. Юрий Васильевич хоһооннор элбэх ырыалар айыллан ыллана сылдьаллар. Онтон бу ырыалары мунньан, нуоталарын тиһэн ырыанньык оҥоһуллара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна оттон бу уран тыллаах, истиҥ иэйэр дууһалаах, айар дьоҕурдаах ытык киһибит. Төрөөбүт дойдутунан олус диэн туттара, дойдута барахсан чэчирии, чэлгийэ, сайда үүнэ туран олус баҕарар этэ. Уонна оттон мин бу бүтэһикпэр мин ырыа буолан хаалыам диэн бу үчүгэй баай хоһоонноох, ону ааҕан иһитиннэрэбин да. Бу орто дойдуттан барыаҕым, олохпун барытын анааммын, кэнэҕэс ахтылла туруоҕум, дойдубар тапталбын туойаммын. Баҕар мин ырайга тиийиэҕим, баҕардар аакка да түһүөҕүм. Ол эрэн дойдубар бар дьоммор мин ырыа буоламмын хаалыаҕым. Мин ырыа буоламмын хаалыаҕым, кэм-кэрдии анала буоламмын, олоҕум хонуутун туорааммын, ырааҕы ыралыы санааммын. Мин ырыам тойугум ылланыа, ыллыгым аартыгым салҕаныа, күн ахсын даҕаны буолбатар, мэлдьитин сэмэйдик ахтыллыа. Манан ыраах күн бүтэр, болҕомтоҕо тиһин баһыыбалары. Махтал Оксана Николаевна сүбэҥ-амаҥ иһин биһиги буортан Саргыҥҥа анаммыт тэрээһиммитин Оксана Николаевнаны кытта ыйыталаһан, сүбэлэһэн-амалаһан оҥордубут уонна биһиги дойдубут дьонугар эмиэ махтаныахпытын баҕарабыт Вера Спиридоновнаҕа аһаа бу уолаттар хоһооннорун бу биһиэхэ ыытан бар дьоннорбутугар көрдөрбүппүтү. Билигин мин өссө тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһиги ытыктыыр, убаастыыр киһибитигэр, күндүтүк көрөр киһибитигэр РСФСР үөрэҕиритин туйгунугар, Отуу уота литературнай түмсүү чилиэнигэр Екатерина Афанасьевна Лукиноваҕа сэргээнэҕэ. Баһаалыста, Екатерина Афанасьевна бааргын? Оо, эмиэ интернеттэ баран хаалбыт. Екатерина Афанасьевна наһаа баҕаран тыл этиэн баҕарбыта, ону олох этиэн модукка уоттара арахсар, интернеттэрэ кэлэр барар эбит. Ол ити бу эмиэ арахсан хаалбыт. Билигин былаана биһиги истиэҕиҥ ити аарын этэн аһарбыппыт. Юрий Васильевич Саргын олох Нам улууһун саарын дьонноругар улахан үтүө дьонноругар элбэх хоһооннордоох патриотическай билигин истиэҕиҥ Илья Егоровичка анаммыт хоһоонноруттан Арбын Куһаҕан ыал уола, олоҥхо дуораана, сахалыын омуктуун киэн туттар уолана, эн буоллуҥ, ылдьаабыт, күүтүүлээх ыалдьыппыт, Сырдык күн кэриэтэ, күн тэҥэ киһибит, сахалыы майгылаах, сайаҕас санаалаах, киэҥ дириҥ эҥсиилээх, олохтоох толкуйдаах, ханнык да бутуурдаах балыырдаах кэмнэргэ санааҕын түһэрэн санньыйан биэрбэккэ, дьон дьолун туһугар олоххун анааҥҥын, Ылдьаа, эн күн бүгүн бар дьоҥҥор тыыннааххын. Кырдьыктаах охсуһуу боотура буолаҥҥын, кырыктаах хапсыһыы буомнарын ааһаҥҥын, аччык кэм, сут-кураан ыардарын кыайаҥҥын, дьол-соргу үөрүүтүн бар дьоҥҥор тиэрдэҥҥин, дойдугун алдьархай аатыттан быыһааҥҥын, үөрбэт дьон улуукан махталын ылаҥҥын, үйэ-саас тухары ахтыллар ааттанныҥ. Ырыаҕа ылланан, тойукка туойуллан, ыллыктаах ыччаппыт Ылдьаабыт, айхаллан, албаны үйэҕэ үс саха баарына, аатырар аар саарга эн саха саарына. Суруйааччы иккис дойду оҥостубут олоҕун тиһэх күндү кэмнэрин Хатырык нэһилиэгэр олорон олохтон туораабыта. Манна олорон элбэх айымньы айыллан, ырыа көтөн, нэһилиэк бары общественнай олоҕор актыыбынайдык кыттан, бэйэтин туһунан олохтоохторго убаастабылы хаалларбыта. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Сайдам норуот айымньытын дьиэтин салайааччытыгар Елена Владимировна Ефремоваҕа. Елена Владимировна бааргын? Аһаа, бу сибээспит баран ылбыта. Аһаа, сибээспит баран ылан бу арыычча хойутуу оҕус холбоммутун. Үтүө күнүнэн бу ахтыы киэһэтин бары кыттыылаахтара бүгүҥҥү бу үөрүүлээх дьоро күн бу маннык тэриллэн буола турарынан буку барыгытын бу тэрийээччилэри уонна бу биһиги Юрий Васильевич Потапов Саргын чугас дьонун, оҕолорун буку барыгытын Хатырык нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу биһиги бу тыбы чуолаан мин бу култуура аатыттан уонтан тоһоҕолоон кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Ол курдук бу биһиги Сайдам норуот айымньытын дьиэтэ Юрий Васильевиһы кытта ыкса чугастык алтыһаммыт, кэлин олох даҕаны кини биһиэхэ эһээ диэн ааттаммыта. Ол иһин биһиги бу күн бүгүҥҥэ дылы кинини биһи ахта саныы эһээбит диэн, кини тыыннааҕар даҕаны биһи кинини эһээ диэн ааттааммыт наһаа чугастык алтыһаммыт, үөрэ-көтө бу күннэтэ алтыһар этибит. Тоҕонотон тус бэйэм бу кинини кытта биир дьиэҕэ ыаллыы олорбутум, бу бэйэм оттон бу тэрилтэ салайааччыта, нэһилиэк депутата, түөлбэ салайааччыта, мин салайар түөлбэбэр кини олорбута. Ол иһин олох чугастык алтыһан, билсэн-көрсөн олорбуппут. Юрий Васильевич сотору-сотору биһиэхэ биһи култуура дьиэтигэр биһиэхэ киирэр этэ. Манна үчүгэй баайтык кумааҕытын бу курдук кумааҕытын сиэбигэр маннык ылан кыбынан кэбиһэр этэ саҥа суруйбут хоһооннорун. Дьэ уонна кыбынан баран үчүгэй баайтык биһиэхэ дьэ үлэбитигэр тиийэн тиийэн кэлэрэ олох ааммытын олох ылан тэлэччи арыйан кэбиһэр этэ уонна наһаа үчүгүйдүк үөрэн-көтөн хайа кыргыттарым дорооболорун диэбитинэн көрсөн көрсөн көрсөрө. Онуттан биһи манна то бу аҕыйах бу тэрээһин буолуон иннинэ бэйэбит бииргэ үлэлиир кыргыттарбын уолаттарбын кытта олорон наһаа үчүгэйдик ахта санаан ыллыбыт. Ол саныы олороммут санаатахха хас Хас нэдиэлэ аайы саҥаттан саҥа хоһооннору тистим диэн киирээччи уонна «Кыыһым Мааса баар дуо?» диэбитинэн киирэрэ. Дьэ, кыыһым диэн Мария Мартыновна диэн биһиги маннааҕы культорганизатор бииргэ үлэлиир коллегабыт кыыһын ааттыыра, кинини кини хоһооннорун бэчээттээн биэрэр этэ. Кинини буоллаҕына тоҕо именно кинини ааттаан киирэрин диэ кини түргэн тархан туттуулааҕын түргэнник бэчээттээн биэрэрин наһаа астынар этэ. Ол иһин бу буруолуу сылдьар саҥа хоһооннорун дьэ түргэн-түргэнник бэчээттээн биэрэр биэрэр этэ биэрэр этибит сөп. Аны буоларын хоһоон форматын, хайдах быһыылаахтык сурулларын, рифматын уонна быраабылатын биһиэхэ үөрэтэр этэ. Кыргыттар өйдөөн кэбиһин диир этэ. Дьэ уонна бэйэҕит эһиги айар куттаах дьоннор, бу айар туохха үлэлиир, хамныыр дьоннор хайаатар даҕаны хоһоон курдук дьэ бу бэйэҕит үлэҕитигэр айымньылаах суолу киллэрэргит олус наада диэн биһиэхэ наар сүбэлиир-амалыыр этэ. Бу олорон уруккуну-хойуккуну барытын ахтан-санаан ылааччы, ардыгар сэмэлээн да ылар этэ, арыт сүбэлиир, үөрэтэр да түгэннэрэ баар буолааччы. Уонна кини наһаа дьээбэлээх, хооболоох буолааччы, һэп күлсүү бөҕө буолааччыбыт манна биир-биир ити оһуоба звукоператор уолбутун күлүү гынааччы. Маннык оонньоон хайыырбыллаа дьону биһи өргөммөппүт, просто үөрэ-көтө үчүгэй баайтык ылынааччыбыт. Ону дьэ били бу хороҕор бары бүк түһэн баран үлэбитигэр туох да саҥатын этэ суох олорор буолааччыбыт ол бириэмэҕэ киирэн дьэ барыбытын уһугуннартаан барыбытын күллэртээн наһаа үчүгэй туох түгэннэри үөскэтэн ылааччы сөп Мун этээччи кыргыттар эһиги культура үлэһиттэрэ айымньылаах үлэҕит биир үксүн суруйуу наар баннык суруйуугут сценарий суруйаҕыт ол быраһаны туруорулар туруораҕыт дьонно мин хоһооннорбун игин туһанар буолун ээ диэччи Онуттан биһиги биллэн турар кини хоһооннорун эрдэттэн ааҕа, көрө истэ сылдьар этибит. Ол иһин була кэлин ол чугасыһаммыт өссө ордук оһуоба бэйэбит айымньылаах үлэбитигэр куруук араас концертнай программа буолун, литературнай ырааһынай композициялар буолуннар, туох эрэ улахан туох тэрээһиннэрбитигэр бу күн бүгүҥҥэ дылы бу Юрий Васильевич хоһооннорун наһаа үчүгэйдик үлэбитигэр-хамнаспытыгар туһана сылдьабыт. Бу биһиэхэ олох туох курдук били үлэбит саамай сүрүн биир туга курдук илдьэ фишкатын курдук илдьэ сылдьабыт сөп. Сөп. Оннуттан манна мин бэлиэтиэхпин баҕарабын бу Поэтический, научно-практический конференция кэбитэ республика кини хоһоонноро кини кини хоһоонноро буллаҕына бу ырыа буолан бу биһиги республикаҕа бараллар эбит сайымньы айымньыбытыгар балаһыанньатын суруйдулар ким Ой, туора мэһэйдиир дьи ким хаҥарарый ээ били бөтүҥ учуутала Мэһэйдиигит. Аһаа, баһаалыста звуккутун араараҕыт тоон мэһэйдиигит дии кэпсииргэ. Дьэ уонна маннык кини хас кинигэ, саҥа кинигэ бэчээттэтэн таһаардаҕын аайы биһиэхэ наһаа үчүгэйдик илии баттаан, баҕа санаатын этэн, тиһэн туттарааччы уонна бу биһиги уус-уран салайааччыбыт Любовь Ильиничнаны кытта кини бу ырыа буолар хоһооннорун, дьэ бу кыргыттар бу маны ырыа гынын, дьэ бу бу биһиги улуу Махсыым Омуоһаппытыгар аналлаах бу ырыаны эһиги эдэр ыччаттарга ыллатын, олохтоох нэһилиэнньэҕэ бу ансаамбылларга ыллатын диэн дьэ элбэхтик биһигитини хаста эмэ хаста эмэ киирэн элбэхтик биһигини маннык такыйбыта. Онутун биһиги утарбаккабыт бу төһө кыалларынан бу кини эппит этиилэрин, кини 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 этэрин ылынаммыт, бэйэбит бу үлэбитигэр хамнаспытыгар олус диэн туһанабыт сөп. Тун биир үтүө күн араас аас быһылааҕатын ну хайа сылын өйдөөбөппүн бу аҕыйах тун буквально аҕыйах ыллааҕыта буолуо дии саныыбын ити өлүөн эрэннинэ онно наһаа үчүгэйдик буру олох сабыс саҥа үөрэн-көтөн ахан эмиэ бу курдук кумааҕытын эмиэ бу курдук сиэбигэр кыбынан кэспит этэ дьэ уонна онтукутун таһаарбыта уонна дьэ дьэ кыргыттар бу маны бэчээттээн бу эһиэхэ анаан сайдам сайаҕас кыргыттарга диэн хоһоон айдым диэбитэ дьэ уонна онтукатын бэчээттэтэ охсон ол бэчээттээбитин биһи ыламмыт улан истиэнэҕэ ылан сразу ыйаан кэбистибит уонна оттон күн аайы киирэ-киирэбит ол хоһооммутун хат-хат ааҕа-ааҕабыт, махтана-махтанабыт, оттон ол хоһооммутун бэйэбитигэр били туох курдук үлэбитигэр алгыс курдук туһанаммыт күн бүгүҥҥэ дылы оннук илдьэ олоробут. Ону наһаа астынабыт, наһаа үөрэбит, наһаа долгуйбуппут, ол күн олох ис сүрэхпититтэн махтаммыппыт. Аха, онуттан туох туох диэн хайаабыта. Бу биһиги биһиги нэһилиэкпитигэр бу олохтоох бу библиотекабыт иһинэн уопсайынан нэһилиэк иһигэр улахан литературнай түмсүү баара буоллар олус үчүгэй буолуо этэ диэн диэн кэпсэтии баарыта оттон эрдэттэн дьиҥинэр баарын баартыканан баран аата-суола суох сылдьыбыта. Ону бу Юрий Васильевич көҕүлээһининэн уонна уопсай даҕаны бу айааччылар түмсүүлэрэ оттон бааллар этэ. Олор олору кытта бу олохтоох библиотекаҕа биир биир күн мунньахтааммыт уйулҕа литературнай түмсүү диэн тэриллибитэ. Онно манна Чүөй Баатик кини эмиэ бу хоһоон айыллыытын, хоһоону хайдах киһи айыан сөбүй, хайдах уопсанан быраабылатын туһунан эмиэ наһаа үчүгэйдик бу манна олорон бу хоһоон айааччыларга, уопсанан айааччыларга Чүөй Баатик сиһилии барытын кэпсээн, ырытан, сүбэлээн-амалаан биэрбитэ. Ити ити эмиэ наһаа үчүгэй туох өйдөбүл хаалан хаалбыт хэп. Бу 2000 оттон алтыһа сылдьаммыт Юрий Васильевичтин биир үтүө күн олорон эрэммит арай икки 2017 сыллаахха этэ онно кэпсэтэ олороммут арай оттон биһиги Юрий Васильевич оттон биһиги бу Хатырык нэһилиэгэр биир улахан түһүлгэ проект таһардахпытына хайдаҕай диэн буолбута кэпсэтии тахсыбыта ону чэ давай давай ылсыахайын диэн буолбута уонна бу уран тыл ураты кылларын таарыйан диэн кини хоһоонноруттан бу тыллары наһаа сөбүлээммит били ис хоһоонун арыйтараммыт кэпсэтиннэрэммит, быһааттараммыт, бу именно бу строканы уран тыл ураты кылларын таарыйан диэн бастакы уус-ураннык ааҕыы күрэҕин проегын таһаарарга быһаарынан биһиги үлэбитин 2017 сылга саас апрель ыйга бу күрэҕи таһаардыбыт. Мана Юрий Васильевич бэйэтэ курируйдаабыта, барытын ыйан-кэрдэн биэрбитэ уонна оттон биһиги жюри составын отуу уоттарын кытта уонна бу улууспут айар талааннаахтарын кытта кэпсэтиһэммит бу дьүүллүүр сүбэҕэ ыҥырбыппыт. Ону бэйэлэрэ тутатына сөбүлэспиттэрэ түргэн баайтык, үчүгэй баайтык уонна оттон бу бу үлэҕэ, бу проекка кэлэннэр кыттыыны ылбыттара. Бу бастакы ыытыыбытыгар улууспут иһиттэн уопсайа сүүсчэкэ оҕо кыттыыны ылбыттара. Кыра саастартан саҕалаан бу улахан улахан туохтарга дылы. Манна бэлиэтиэхпин баҕарабын Нам улууһут Нам селотуттан оҕо уһуйааннара, Аппааны нэһилиэгиттэн эдэр ыччаттар, Түбэ нэһилиэгиттэн эдэр ыччаттар уонна оттон бэйэтин олохтоох дойдутуттан Арбын нэһилиэгиттэн сүрдээх үчүгэй уолаттар кэлэннэр, бу эдэр ыччаттар кэлэннэр бу хоһоон ааҕаннар, бу дьон-сэргэ тугун сэҥээриитин ылбыттара уонна улахан махталы биһиги бу олохтоохтор ааттарыттан биһиги бу олохтоохтор бэйэлэрин санааларын тиэрдибиттэрэ. Ону бу мин наһаа үчүгэй көрдөрүү, наһаа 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 үчүгэй үөрүүлээх баҕайы түгэн буолан ааспытыттан күн бүгүҥҥэ дылы биһиги астынабыт. Онтон 2018 сылга өссө эбиллэн биэрбиттэрэ. Уопсайа 139 оҕо кыттыыны ылла. Бу манан көрдөххө Юрий Васильевич айымньытын сэҥээрэн, хоһооннорун үөрэтэн ааҕааччы элбэҕэ бэлиэтэммитэ. Онтон 2019 сылтан саҕалаан арыый кыттааччыларбыт кыччаан барбыттара. Манна арааһата бука бу диэн эттэхпинэ ити Оҕо хэтти уонча оҕо кыттыбыт эһэ. Уонна бу тэрээһин туһунан бу сылга Эҥсиэли хаһыакка бэчээттэнэн тахсыбыта. Онтон уже билит хамсык туохтара барбыттара ньиҥинэн барыта онлайн үлэҕэ киирэн хааламмыт оҕо оҕо это бу кыттааччы киһи кыттааччы аҕайаан барбыта. Манна 2020 сылга 60 оҕо, 2021 сылга 78 үөрэнээччи уонна биир биир улахан киһи кыттыыны ылбыттара. Манна оттон биһиги биллэн турар бу Сардана Юрьевнаны кытта наһаа үчүгэйдик сибээстэһэммит. Сардана Юрьевна, привет! Биһи бары наһаа үчүгэйдик туохтааммыт сибээстэһэммит, үлэлэспиппит уонна кинилэр бу аймахтар бары сүрүн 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 туох буолбуттара дии сүрүн спонсордар диэн буолар була кыттыбыт оҕолорбутугар бэйэлэрин бэлэхтэрин бу аҕаларын аатыттан наһаа үчүгэйдик били бары кыттыһаннар бэлэх туттарбыттара туттарааччылар хас бу туох аайы уонна оттон биһиги бэйэбит эмиэ бу олохтоох нэһилиэнньэбит уонна оттон бу отуу уоттара улууспут айымньылаах дьоно бу кыттыыны ыланнар бу туохха сүрдээх сүрдээхтик улахан көмөнү оҥороннор бу биһи махталбыт муҥура суох күн бүгүҥҥэ дылы. Уонна оттон бу дистанци бу билигин барыта наар дистанционнай үлэҕэ көһөн хааллыбыт. Оннуттан быйылгы сылбытыгар эмиэ быйыл үбүлүөйдээх сылбытыгар эмиэ былааҥҥа турар. Биһиттэн бэйэбит баҕабыт дьиҥэр үбүлүөйдээх сылга улаханнык киэҥ гына тэрийиэхпит диэн былааннаан олорбуппут. Онуттан бу туохпут хайдах буолара буоллар, оттон этэҥҥэ үтүө күн үтүө кэмнэр кэллэхтэринэ, оттон барыта этэҥҥэ арылыннаҕына бу былааннаах үлэбитин ситэри-хотору оҥоруохпут диэн биһи эрэннэрэбит. Уоннаттан салгыы сибээстэһэн үлэлэһиэхпит буоллаҕа диэбит да. Уоннаттан бу Манна бу бырайыакпытыгар мин бу туох диэн тоһоҕолоон биллэриэхпин баҕарабын. Бу кэнники республикаҕа бу биһиги Юрий Васильевичпыт эһээбит хоһоонноро киэҥник тарҕанан эрэр эбит диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо этэргин манна атын улуустан кытта кыттыыны ылар буолан эрэллэр. Онон маннык холобура толкуйдаан көрөр буоллахха, ырытан көрөр буоллахха, бу биһиги эһээбит айымньылара дириҥ ис хоһоонноох уонна бу кыра оҕо оҕо сааһыттан улахан киһиэхэ тиийэ хабыллар айымньылардаах буолан, хоһооннордоох буолан, бу оҕо үөрэтэтигэр олус боростуой, судургу, оттон сорох хоһооннору оннук үчүгэй баайдык киһи түргэн баайдык ылынан, түргэн баайдык үөрэтэн кэбиһэр эбит сөп, маннык ырытан көрдөххө. Онтон ис философскай, даже ис дириҥ ис хоһоонноох хоһооннор эмиэ кытта бааллар. Маныттан киһи оттон оҕо, конечно, биллэн турар, наһаа маннык түргэн баайдык ылынан үөрэтэ охсубат, бэйэтэ туспа ураты туохтардаах буолар. Онуттан маны бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Инникитин биһиги бу үлэ сайдан, кэҥээн, тэнийэн бардаҕына, кэнники кэнники сылларга баҕар биһиги улахан бөдөҥ туох эмит айымньылаах улахан кинигэ оҥорон таһаарарбыт буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Онуттан биһиги бу кыргыттарын кытта сибээстэһэммит, инникитин баҕар бу үлэни кыайа-хото баар тутарга эмиэ биир көмөлөөх улахан туох эрэ үлэни ииттэн таһаарыахпыт диэн баҕа санаабытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Сөп. Онуттан биһиги эһээбитигэр наһаа улахан махталлаахпыт, кинини кытта алтыспыппытыттан биһиги бука бары бүтүн коллектив аатыттан бу миэхэ эппиттэрэ хайаан да тиэрдээр диэтилэр бу кыргыттарыгар, аймахтарыгар, кэргэнигэр Анастасия Капитоновнаҕа, биһи Анастасия Капитоновнаны кытта эмиэ сибээстэһэр этибит. Кини биһиги эмиэ бу туохпут хатырыктар хаалыктаах хаамаллар диэн скандинавскай хаамы биир туохтуга этэ, хаамааччыта этэ, манна олорор эрдэхтэринэ. Онон эмиэ киниэхэ биһиги улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу эһээбитин үчүгэй бааты көрөн-истэн, бу бүөбэйдээн, наһаа үчүгэйдик бу тиһэх суолугар дылы бу атаарсан олорбутугар. Онон оттон ити истиҥ үтүө тылбытын тиэрдэн туран оттон бу аҕыйах хонук аҕыйах хонуктааҕыта икки хонуктааҕыта бу Ульяна Геннадьевна Наумова диэн методиспыт бу биһиэхэ методическай үлэни ыытартан сүрүн сүрүн киһибит буолар бу биһиги тэрилтэҕэ уонна оттон бу бырайыак биир саамай сүрүн жюри чааһыгар үлэлэһэр киһибит кини буллаҕына оттон бу кэпсэтиини тутатына ылына охсон бу Юрий Васильевич үөрэппит тугунан кини билигин биһиэхэ бэйэтэ хоһоону айар киһи буолан эрэр сөп. Онон оттон кини айбыт бу аҕыйах хонуктааҕыта ахта саныы киниэхэ анаан хоһоон суруйда. Ону ааҕан иһитинэрэрбин көҥүллээн. Дьууруйбут киирэн кэллэҕинэ эһээ диирбит истиҥник, дьээбэлэһэн, үтүөлэһэн кэпсэтэрбит дэлэйэ, үөрэрбит-көтөрбүт. Ааспыты ахтара, билиибитин хаҥата, кэпсиирэ үгүс түгэни. Сороҕор соһуйа, сороҕор мунчаара, ардыгар абара ылынар түгэҥҥэ сөҥ куолаһынан аҕалыы истиҥник олоҕун онто суох сатаммат ээ оҕолоор диирэ. Маасабытын ордороро, түргэн-тархан диэн хайгыыра, Любалыын куруук ырыа тула ыспайдаһара, Толикпытын дьээбэтинэн ууга-уокка түһэрэрэ, түргэн эппиэт иһиттэҕинэ мүчүк гынара, «Һэ, уол оҕото!» диирэ. Утуйбут уйулҕаны, сөҥө сыспыт дьоҕуру эһээбит күөдьүтэн, айар куту уһугуннарбыта, уйулҕаны төрүттэспитэ, кириитикэ бастыҥын, сыыһа-халта хаамыыны көннөрөрбүт, чочуйарбыт, Дьууруй курдук сүдү киһилиин көрсүһүннэрбит эбит дьылҕабыт, алтыһан ааспыт күннэрбит истиҥ, сылаас да эбиттэр. Дьэ маннык бу хоһоонунан мин өссө төгүл бу Хатырык нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан бу дьоро киэһэ тэриллибитинэн итиитик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна бу Юрий Васильевич хоһоонноругар, ырыаларыгар сүгүрүйээччилэргэ уонна бу инникитин даҕаны биһиги Юрий Васильевичпыт бу хаһан да умнуллубакка куруутун бу курдук ахтыллан кини айымньылара бу уостан уоска уоннатон бу үйэ саас тухары кэнчээри ыччаттар туһана туруохтара диэммит биһиги баҕа санааларбытын тиэрдэбит. Барыта этэҥҥэ буоллун, дьоллоох буоллун. Махтал, махтал буоллун. Махтал, Елена Владимировна, махтал. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын. Бу Отуу уота литературнай түмсүү чилиэннэригэр Анатолий Софроновка Антоҥҥа уонна Николай Федотовка. Бааргыт, Антон? Антон бааргыт да? Николай Федотов? Юрий Васильевич хоһоонноро бары киһини үөрдэр, үөрүүгэ кынаттыыр үтүө кэрэ аналлаахтар. Онтон үтүө хоһоон, кэрэ хоһоон айылларыгар биллэн туран тирэх, күүс-көмө буоларга дьиэ кэргэнэ буолар. Юрий Васильевич дьоллоох олоҕу олорбута, кини сэттэ оҕо амарах аҕата, элбэх сиэн, хос сиэн тапталлаах эһээтэ этэ. Көччөх гынан көтүппүт күндү оҕолоругар, сиэннэригэр анаан элбэх истиҥ, иһирэх хоһооннордоох Хас биирдии кинигэтигэр бу оҕолоругар анаан, кэргэнигэр Полина Семеновна Барамыгинаҕа анаабыт эмиэ бу үйэм тухары сарын-сарынтан тайансан, өйдөһөн-өйөһөн олорбут сэттэ оҕом күн күбэй ийэтигэр, элбэх сиэн тапталлаах эбээтигэр, күндүттэн күндү киһибэр, олоҕум аргыһыгар, кэргэммэр Полина Семеновна сырдык кэриэһигэр аныыбын диэн тылларынан суруйан, Эн сырдык ааккынан диэн анабыл ахтыы истиҥ кинигэтин таһаартарбыттара. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Юрий Васильевич Потапов, Саргын, улахан дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн улахан киһитигэр Сардаана Юрьевнаҕа аҕа, ийэ диэн бастакы этиппит киһилэригэр. Үтүө күнүнэн бар дьонум, биир дойдулаахтарым, бүгүн бу тэрээһиҥҥэ кыттыбыт бары бар дьонум. Бу тэрээһиҥҥэ кэлэн олороммун наһаа даҕаны кырдьык махтана, үөрэ санаатым, биһи аҕабыт чахчы улахан кэннигэр умнуллубат суолу-ииһи хаалларбыт киһи эбит диэн. Бука бары оҕолорун ааттарыттан Биһиги аҕабыт аатын үйэтитэ сылдьар отуу уотун чилиэннэригэр Туллук хаара мелодистарга, кини хоһооннорун ырыа гынан көтүппүт табаарыстарыгар, доҕотторугар, бу Намнааҕы киин библиотека үлэһиттэригэр, Хатырыктааҕы Сайдам кулууп, Арбыннааҕы төрөөбүт дойдубут тускул кулууп, бука бары аҕабыт аатын үйэтитэ сылдьар бар дьоммутугар оҕолорун ааттарыттан Сүһүөхтээх бэҕэрбиэбит сүгүрүйэн туран үөрэн-көтөн туран истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Кырдьык мин улахан оҕо буоламмын наһаа атаахтык даҕаны хайдах эрэ аҕам биирдэ да миигин мөхпөккө наар бу олоххо сырдыгы, кэрэни эрэ көрөргө иитэн улаатыннарбыта. Билигин аҕабар махталым олох муҥура суох. Кырдьык кинини батыһа сылдьан кини тугу да сатаабатаҕа диэн суох этэ, барытын да сатыыр этэ. Баян буолла баян, булт буоллаҕына булт, балыктыыр, балыктыыр илимин муҥхатын барытын бэйэтэ таҥар этэ. Аны биһи ыллаары гынныбыт да баянын ылан ханнык баҕар ортотуттан да буоллун, саҕаланыытыттан да буоллун баяҥҥа тыаһаппытынан барар этэ. Хаартыскаҕа бэчээттиир этэ. Арбын тэрээһиннэрин биир даҕаны кини кыттыгаһа суох ааспатах буолуохтаах. Хаартыскаҕа бата тиһиллэн, алҕас ол хаартысканы сырдатан кэбиһэн эрэ биирдэ мөҕүллүбүттээхпин. Ханнык эрэ юбилейнай кыайыы сылын хаартыската этэ. Онно эрэ мөҕүллүбүппүн өйдүүбүн. Ол даҕаны арааһа мэникпиттэн буолуо. Уонна оттон биһи аҕабыт диэн кырдьык биһигини үлэннэн ииппит киһи. Кини хаһан да маннык гыныҥ, маннык буолбатах диэн мөхпөт этэ. Кинини көрө сылдьан, ийэлээх аҕабытын көрө сылдьан биһи барытын маннык олоххо дьиҥнээхтик бары үлэлээн, илиибитин-атахпытынан тутан-хабан улааппыппыт. Бука бары оҕолорун сиэннэрин ааттарыттан истиҥник махтанар дьоммутугар биһи аҕабыт аатын үйэтитэ сылдьаргытыгар махтанан туран маннык туох сэмэй бэлэхтэрбитин билигин ааттаталыам манна библиотекаҕа хаалларыаҕым аҕабытыгар анаан маннык сүбэ оһуон сааһынан сувенир уонна манна ити ырыа буолан ылланыам диэн хоһоонун тылларыттан мин ырыам тойугум ылланыа ыллыгым аартыгым салҕаныа күн ахсын даҕаны буолбатар мэлдьитин сэмэйдик ахтыллыа диэн манна хоһоонун тылларыттан киллэрдибит уонна маннык махтал суруктарбын билигин ааттаталыам так бастатан туран Отуу уота түмсүү салайааччытыгар Алексей Михайлович Удьурҕайга, Отуу уотун чилиэнигэр Анатолий Михайлович Онтуоҥҥа, Хатырык нэһилиэгин библиотекатыгар, Төрөөбүт арбыммыт саха тылын учууталыгар бука барыбыттан үөрэппитэ Вера Спиридоновна билигин даҕаны Арбыҥҥа баар уолаттары түмэн наһаа үчүгэйдик биһи аҕабыт хоһооннорун аахтаран улууска, республикаҕа тиийэ биллэллэр. Аҕабыт аатын үйэтитэ сылдьарыгар Вера Спиридоновна, Вера Спиридоновна улаханнык махтанан тураммыт бэйэбит оҕолорун ааттарыттан эс бэлэхпитин туттарабыт. Оксана Николаевнаҕа. Оксана Николаевна эмиэ куруутун биһиэхэ өйөбүл, тирэх, хас кинигэтин презентацията Арбыҥҥа төрөөбүт кулуубугар буолааччы, онно саамай тэрийээччибит Оксана Николаевна. Хоһооннорун ырыа гынан көтүппүт, саамай кини аатын үрдүктүк ааттаппыт, билигин даҕаны биһи табаарыспыт, доҕорбут диибит Андрей Терентьевич Замятиҥҥа Убайбыт диэбит мин көрүстэхпинэ наһаа үөрэбин, олох убайбын көрсүбүт курдук. Кыракый оҕолорго анаммыт ити айылҕа маанылаахтара диэн кинигэтэ кырдьык ыалдьыбытын кэнниттэн тахсыбыта. Кинигэтэ тахсыбытын кэннэ аҕалан туттарбыппытыгар наһаа даҕаны үөрбүтэ уонна ити улаханнык туохха хайаабакка хаалан хааллаҕа дии. Зинаида Васильевнаны көрсөммүт киниэхэ биэрэммит, кини билигин тыкып-кыракый оҕолорго үөрэтэн, оҕолор эмиэ бу познавательный кинигэ диэххэ сөп, итиннэ көтөрдөр, кыыллар, саха сиригэр үөскүүр көтөрдөрүн кыылларын оҕолор кыра эрдэхтэриттэн хоһоон этэн өйдүүллэригэр наһаа көмөлөһөр. Ону билигин өссө ити ырыа гынан республикаҕа биллэн эрэллэриттэн наһаа үөрэн тураммыт Зинаида Васильевнаҕа Прасковья Дмитриевна Баянаеваҕа Баянаева Прасковья Дмитриевнаны аҕабыт наһаа убаастыыр этэ, наһаа үөрэн кэпсээччи. Тэбис тэҥҥэ иккиэн суруйааччылар союзтарын чилиэннэрэ буолбуттара. Иван Афанасьевич Бубякин Чөҥөчөккө эмиэ олох убаастаан кэпсиир, наставник курдук оҥостор улахан киһибит. Григорий Константинович Тыыппалаахха Александр Григорьевич Дунаевка, Александр Григорьевич наһаа даҕаны элбэх тэрээһиҥҥэ бииргэ сылдьаллар этэ, наһаа астынан кэпсээччи. Ити ханна эмит атын улуустарга тэрээһиннэргэ баран кэллэҕинэ наһаа үөрэ-көтө Александр Григорьевич туһунан кэпсиирэ биһиэхэ өйбүтүгэр баар. Екатерина Афанасьевнаҕа. Екатерина Афанасьевна биһи аҕабытын кытта тэбистэн хаастаах эмиэ аҕабытын аллахха үрдүктүк тутан наһаа үөрэ-көтө хас тэрээһинигэр кинигэтин презентациятыгар куруутун баар буолааччы. Бу буллаҕына Хатырыктааҕы Сайдам кулууп коллективыгар Лена Лена Владимировнаҕа биһи аҕабыт хоһоонноругар наһаа үчүгэйдик проект тэрийэннэр билигин бу олохпут уларыйан дуу хайдах дуу онлайн тугунан барар былырыын кырдьык атын республика атын улуустарыттан иин оҕолор бөҕөтө кыттыбыттара. Ити тэрээһин тохтообокко итинник барарын туһугар биһиги оҕолоро, сиэннэрэ эмиэ дальше кыттыһан, дальше бу проегы салгыы турарбыт туһугар. Уонна бу тэрээһини тэрийбит, саамай аҕабыт алтыспыт, бииргэ үлэлээбит коллективынан улууһун кииннэммит библиотекатын коллектива салайааччы Майя Романовна улахан махталбытын этэн тураммын туттарабын. Махтал, Сардана Юрьевна. Уонна аҕабыт саамай кэнники айылҕа маанылаахтара диэн оҕолорго анаабыт кинигэтэ Бичик кинигэ кыһатыгар билигин айар кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Мантыката улаханнык киэҥник тарҕаммакка хаалбыта. Ону мин бүгүн бу кииннэммит библиотека үлэһиттэригэр туттарыам. Бу улууспут филиалларынан тарҕатарга уонна куоракка эмиэ барарыгар манна аҕабыт аата үйэтийэ турарыгар хаһан да сүппэтигэр кини хоһоонноро ырыа буолан билигин уже кини аата сүппэт үйэлэргэ ырыалара иһиллэ туруохтара хоһоонноро ааҕылла туруохтара диэн улахан махталбын кытта покалаһабын. Сөп, махтал буолун Сардаана Юрьевнаҕа. Юрий Васильевич Юрий Васильевич Саргын төрөөбүт дойдутун, Эҥсиэлитин хочоттун, Эҥсиэли хочоттун, Арбынын, Кириэстээҕин олус үрдүктүк тутара, наһаа таптыыра. Ол иһин кини бу Арбынын туһунан элбэх хоһоон ырыа айылынна. Билигин Арбын миигин угуйар диэн бу Арбын туһунан Арбыҥҥа гимн буолла диэтэхпинэ сыспатым булу. Ол ырыаны истиэххэйиҥ. Ирина Иванова толорбута. Алдан Лена куһанар сылаас хоньун иһигэр сылын аайы сотору суруйар өлөр бордаах сиригэр ыраах көстөр сулус буолан арбын миигин угуйар ыраах көстөр сулус буолан арбын миигин угуйар. Күндүтүүлээх күннэн саһар кэрии хаһара тыатыгар үгүс балык үөрдэн устар хомоһотугар утугар булчут хамар кута оттон арбын миигин угуйар. Күндү Нам улууһун дьоно-сэргэтэ, биир бастыҥ киэн туттар суруйааччыбыт Юрий Васильевич Потапов Саргын сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах бүгүҥҥү күҥҥэ ахтыы истиҥ күнүгэр ыалдьыттаабыккытыгар махтал сылаас тылларын этэбит. Саргын бэйэтэ Иһирэх иэйиилэрим диэн кинигэтин аат тылыгар бу курдук суруйан турар. Дарын намчы ырыа тыллаах, дириҥ ис хоһоонноох патриотическай хоһооннору кэннибэр хаалларан бардарбын диэн баҕа санаалаахпын. Аҕыс оҕом, элбэх сиэннэрим, хос сиэним, кэлин бу биһиги аҕабыт, эһэбит айымньыта, бар дьонугар суруйан хаалларбыт кэриэһэ диэн киэн тутталлара, дьонум-сэргэм бу биһиги киһибит, саргыммыт диэн ахтан ааһаллара. Ол улахан дьолум, Дьоммор-сэргэбэр төннөн кэлэр аналым диэн истиҥник үөрүөх, сахалыы сэмэйдик киэн туттар дьолум буолуох этэ. Юрий Потапов-Саргын эппит тылларынан бүгүҥҥү ахтыы күммүтүн түмүктүүбүт, доруобай этэҥҥэ буолуҥ! Доруобай этэҥҥэ буолуҥ. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Олус үчүгэй тэрээһин буолла. Махтал, наһаа үчүгэйдик ааста. Аннык.